Vastsündinud on nii pisikesed uskumatult lühikest aega ja seda ei saa iial tagasi. Selleks, et seda üürikest hetke hiljem tore meenutada oleks, läksidki Stiina, Reigo ja väike Anne ühe parima beebifotograafi Nele Tasase juurde pildistama. Räägin emme ja issiga ka paar sõna kõigepealt, et teeme kõik beebi järgi, on ju? Et nii seda, mis beebi ütleb, kuidas tema tahab, kui ta tahab süüa, siis on veel süüa, kui ta on üleval, siis teeme ärkvel pilte ja kui ta tudub, siis teeme tudupilte, aga kõik selle järgi, et kuidas tema ennast tunneb, sest et beebid on, nad on nii tundlikud, et kui me hakkame nagu vastu tema tahtmist tegema, et siis no siis võibolla ei tule kõige paremini välja. Ma tõstan ta hästi vaikselt sinna kotttooli peale ja siis võtan seal tal lahti. See on hästi tore, et ei ole teda väga riidesse pannud. See on väga oluline, et ma ei peaks tal üle pea midagi ära võtma, sest siis on suur oht, et ta kohe ärgab ülesse. Hästi tähtis on, et pildistamise ajal on väga, väga soe. Et ta on, beebidel on see soojusregulatsioon on ikka nii palju veel tundlik ja õrn, et nad võivad väga kergesti hakata külmetama ja nii kui ta tunneb külma, siis ta ei taha enam siin niimoodi paljana veel pusida. Nelel on tavaliselt stuudios sooja lausa umbes 30 kraadi. Kui kodus üritada beebist pilte teha, võiks tuba olla samuti väga soe. Selleks, et titat saaks pildistamisel sättida ja pildistamine oleks võimalikult lihtne, peaks ta hästi sügavalt magama. Sellest, kas laps magab sügavalt, saab aru hingamise järgi. Kui ta hingab sügavalt ja pikalt, on õige aeg. Tavaliselt läheb uinumisest kuni sügava une saabumiseni umbes 10-15 minutit. Beebil ei olnud raseduse lõpus kõhus enam eriti ruumi ja nii meeldib talle ka peale sündi sisse mähituna olla. See tuletab talle meelde ema üsa, kus tal oli hea ja turvaline olla. Et kui on nagu valida, et milliste värvidega beebit ümbritseda, siis kindlasti eelistada ühevärvilisi toone kirjudele, et tekk, mille peal ta lebaks oleks ühevärviline, mida neutraalsemad toonid, valge, hall, beež, et seda enam tuleb välja see beebiilu. Mina ei armasta beebisid väga ehtida, et ma ei pane neile lillekesi ja tutikesi ja mulle tundub, et nad on ise kõige ilusamad. Just nii nagu nad. Pildistamisel on väga oluline, et tekid, mis lapsel all on, oleksid võimalikult sirged, sest iga üleliigne asi viib beebilt fookust ära. Üks kaval nipp on üksteise peale laotada palju tekke. Sel juhul on võimalik kiirelt ja kergelt beebi tausta muuta. Kui beebi on pildistamisel paljas, on hea mõte tekkide vahele kaitselinad panna. Kõik vajaminev tuleks enne pildistamise algust valmis panna. Juhja mälestuseks siis pilt pisikesest onest, et tal endal hea suurene vaadata ja meile mälestuseks, et milline ta siis beebin oli, et kõrges pensioni ajas vaatad, et oh, näed, et see on pisikene Anne just tulnud. Ja kui on soov tulla beebit pildistama, et siis seda võiks teha esimese 10 elupäeva jooksul. Et siis nad on hästi rahulikud, nad tuduvad palju ja jäiri see pildistamine neid. On lihtsam see lapsevanematele ja neid saab hästi sättida ja nad on sellised kõigile kerge. Aga saab ka hiljem ilusid pilte. Pildistamise jaoks ei pea sa omama kõige professionaalsemat ja kallimat peegelkaamerat. Piisab ka lihtsamast aparaadist. Küll aga tasub parimate piltide saamiseks fotoaparaadi manuaal läbi lugeda. Sealt saad sa teada, milliseid seadeid ja programme valida. Beebi pildistamisel tasub eelistada lahtist ava.
Fotograafide keeles tähendab see seda, et beebi jääb terav ja taust udune. Pildistamisel tasub käia ümber beebi ja vaadata teda ühelt poolt ja teiselt poolt, sest kõige parem nurk ja kaader selgub tavaliselt hiljem arvutist pilte vaadates. Ja tasub nad siis ja keerata niimoodi hästi tugevalt, et no mingisse pehmesse kindlasti peab vaatama, et see rätik või tekk, mille siis see beebit panna, kõige parem on puhas puuvillane, et ei oleks kare või sünteetiline, et see beebi ihu on nii õrn, et see, nad tunnetavad kohe ära ja siis ärkavad üles, kui neile midagi ei meeldi. Jaa, kallis, justi. Ei, kas ärkad? Ei ärka. Ja alati kodus ka, kui nendega toimetada, milleks tasub nad kui rääkida, tundub küll, et no mis nad ikka, aga nad hästi neile meeldib see, kui nendega tegeletakse, kui lobisetakse endale ja siis ei tunne see ennast nii üksikuna siin ilmas on. Üli armas. Tal tuli naba praegu ära. Palju õnne! Joo, tibu. Sa loobusid oma nabast minu juures siin täna. Kui beebiga on pildid tehtud, mis kohe on, siis võime teha ema isaga pilti, et kindlasti ma teen perepilti. See jääb teile mälestuseks teie kõige esimene perepilt. Nele teeb veel perest viimased pildid. Pildid terve perena, Annest emaga ja Annest isaga. Kohe ongi kõik. Ja. Minu võibolla tekib kahtlusi, et kas tulla või mitte, et nii pisiksed itaga võõrasse keskkondas ja niimoodi kiusama teda nii öelda, aga ega siin konkreetses stuudios on küll väga koduseks õhkkond tehtud ja beebiga arvestav, et kõik tema tempo järgi käib, et ajaliselt on ka arvestatud sellega, et kuskil ei ole kiiret ja kõike saab ja kõik oleks väga hästi, et selles mõttes julgen soovitada küll. Millest me aga järgmine kord räägime, näete juba nädala pärast.